Alani amang, asa marmula inna na uli i, marmula angka na denggan i. Baen damang ma jolo gondang mulamula i. Padomu ma tu sombasomba i. Mauliate ma nga dibaen damang sombasomba i. Nuaeng pe naeng pasahat silua ma hami songon saktinami di bagasan las ni roha naung 25 taon hurianta di bagasan tingki on. Asa sintong ma pandok ni natuatua, tu sanggar ma inna amporik, tu lubang ma satua. Di jabu hita unang marmara, di gereja on pe hita unang mahua. Pasahatonnami manang di bagasan tingki on olopolop. Di naung tangkas hita mandalani 25 taon hurianta on, asa sintong ma nidok ni angka natuatua. Sineknek inna urut-urut, sinamot ma aek Toba. Na metmet ndang adong marungut-ungut, na godang sude marlas ni roha. Olopolop, baen damang ma. Liat, liat. Baen ma. Mauliate ma, nga hupatuduhon hami las ni rohanami. Nga huboan hami siluanami na tolap gogonami. Didok tua, marlapak amporik marlipit. Tung songon i pe na boi hupasahat hami. Gabe do parsinamot na godang, mamora do nang parsinamot na otik. Antong amang pargual pargonsi, na mambaen las ni rohanami nang tarhibur di bagasan tingki on. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan i. Aek na diondiong di pinggan pasu. Basa do Tuhanta, girgir do antong mamasumasu. Antong baen damang ma gondang pasupasu i, na sian Tuhanta, i ma gondang hasahatan. Dohot padomu ma dohot tu sitiotio i. Mauliate ma di Uik Kaisarea.